Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Nazirin, Dec Bidec TV sóinna, fúnoinna, dini bái boinain beggúnore salam. Nazirin, aziya ze mouzu loiyóre onorar sámne hotá hoibolla erada goijjí, zodi Allah toufik dedde óile, ibá óilde nozoror hotá, manúic manar befare. Manúic mana hoóde yián ekkán hoto boro córiyotor nozdikor moidde guruttofurno, beci ahmiyot raké de endilla jinis. Nozor manile faida ki óibo, nozor no manile nuksan ki óibo? Nozor zodi mainne de óile honikka yiánore fura goron nan wajib na sunnot? Ei befare hotá hoibar age e hotá zani lon sá de ki nozor hare hoó. Nozor hoóde en ekkán ebadotor nam, ze ebadottán uggúa akolmon córiyotor pabondi ola manúice nizor uore lazim gorílo, ze ebadot yián íba nizor uore zodi lazim gorí noloito, tóile honodin adai nogoittó. Yiánore hoóde nozor. Yáni añáttu goittó mon nohoóde en ekkán jinis, ziyán aññí kúciye goittó nosai, endilla ekkán jinisore lazim gorílon. Hotá óilde manúice nozor goré kiyólla, manúic mane kiyólla? Manúice manúic manenor duiyán wajá táke. Ekkán óilde honó ekkán nofa hásil goríbolla, manúic íbattú honó ekkán faida óibolla, ba manúic íbattú honó ekkán nafosón lade endilla jinis nizottú, nizor foribarottú, nizor egana guccittú dur gorí dibolla. Tesara hotá óilde nozor hoóde yiánor córiyotor moidde ahmiyot ki asé, goille faida ki, nogoille nuksan ki, yián tofsilor sáte boyan gorá zaibo. Yar age añára e hotá zani loi de ki, honó uggúa manúice zodi nozor mainne de óile, manúic mainne de óile, manúic yián zodi hálal jinis óto, mubah jinis óto, guná no, ettor moidde goron nan, falon goron nan, fura goron nan wajib. Hámaka fura gorá foribó. Honikka zodi aññí ek hótom Kuran fori diyum en hoiyé de óile, fura goríye diya foribó. Há, guná goijjum en hoiyé de óile, hélafe córa honó ekkán ham goijjum hoiyé nozor mainne de óile, ettor moidde yián goron nan háram, fura nogoron nan wajib. Ehón hotá óilde, nozoror córiyotor moidde ahmiyot ki asé? Manúic manonor ahmiyot ki? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamottú ki sabet asé? Córiyotor moidde ki nozor yiánore hoto boro guruttofurno jinis, ahmiyot ola jinis buli hoiyé. Ei befare beca beci hadisor moidde aiccé de, Hozrote Abdullah bin Umar rodiyallahu anhumattú uggúa hadis rewayet gorá zar, ziba Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamottú sabet asé, annahu naha anin nazari, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame nozorottú, manúic manattú, honó ekkán minnot manattú mana goijjé. Wa qal, innan nazara la yati bi khairin. Tará e hotá hoiyé de, nozoror duara honó ekkán faida no. Oinno hadis ólor moidde aiccé, innahu la yaruddu shay'an. Nozoror duara honó ekkán jinis dur no ó, honó ekkán faida de no, endilla honó ekkán jinis dur no ó. Arek hadisor moidde aiccé, innan nazara la yuqaddimu shay'an wa la yuakhkhir. Nozoror duara honó ekkán jinisore foreyó gorá no za, endilla ageyó ana no za. Hadisor dusra juz yián asé, yián óilde fottek hadisor moidde yián boyan gorá giyé, yián óilde, wa innama yustakhraju bihi minal bakhili. Nozor hoóde yiánor duara ekkán ham ki ó, bokhil manúic ziín eéñte kúciye honó ekkán jinis ki goittó nosá, sodka hairat goittó nosá, Allar ebadot goittó nosá, manúic íbar duara endilla ekkán ham gorá za, manúic íbar duara nizor malottú kissú Allar rastat neela za. Bokhil maincé sodka goittó nosá, nizor malore Allar rastat hóros goittó nosá, endilla kissú manúic íbattú neela za. Tóile e hadis ólor duara e hotá sabet óiye de, nozor hoóde yiánor córiyotor moidde bilkul ahmiyot nai. Yiánor no fozilot asé, no ahmiyot asé. Honó ekkán jinisor ahmiyot táito, fozilot táito, tóile córiyote goríbolla hókum dito. Bolke Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zaga ba zaga e hotá hoiyé de, annahu akhaza yanha anin nazar, endilla asé. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ek mojlisor moidde nozorottú mana gorá cúru goijjé. Yar fore aró endilla oinno hadis ólor moidde asé, la tanzuru fa innan nazara la yati bi khair. Tuáñra yáni manúic no mainno, manúic manonor duara honó ekkán faida no. La yaruddu shay'an, la yuqaddimu shay'an wa la yuakhiru, dir bodoli no fare. E hotá foriskar óiye de ki, córiyotor moidde nozoror honó ahmiyot nai, nozoror hókum diya no za, honó ahemiyot nái. Ehón hotá óilde nozor zodi honíkka goijjé de óile, tóile hámaka manúic íbar uore halal óidde óile, guná noódde óile, maasiyot noódde óile, Allar naformani noódde óile, ettór moidde kélafe córa noódde óile, yían fura gorónnan wajib. Ehón hotá óilde nozor gorónor duara faida ki? Faida to kissú nái. Faida yían, Allar rastar moidde endilla bokíl ókkolottu mal neelaiyóre hóssa gora za. Nozoror duara nuksan beci. Ekkán óilde nuksan foóila cúruttu hádisor bácar moidde manúic zibá nozor goré, manúic mane, manúic íbare bokíl hoó zaibó. Bokíl noóito bóli, manúic íbattu manúic gorí Allar rastat dan háirat gorá noóito. Kiyá sóki hoó de íba, mane jawad zibá asé, de dancíl manúic zibá, sódka háirat goróinna zibá asé, íba bála ham faile mane toratori gorí fele. Manúic íbattu manúic goríyore, honókkan nizor uore wajib goríyore gorá noforé. Há, bokíl manúic zibá asé, íba ze honókkan jinis nizor átottu neelaitó sailé manúic íbar dile ejazot node. Ze honókkan jinis átottu neelaibar agottú yíanor mukabelar moidde ki óibo yían sinta goré. Ehón hotá óilde nozoror duara nuksan ki? Faida to kissú nái. Foóila nuksan, manúic íbar nam bokíl hoó zaibó. Zedún maincé nozor manon, manúic íba Allar nozdikor moidde, córiyotor nozdikor moidde bokíl. Yíanor honó inkar gorí nofaribá. Dusára hotá óilde ziyán sobse boro, ziyánottu touba gorón zoruri, yían óilde tuñí nozor manor mani, manúic manor mani, nizottu honókkan jinis noór. Mesalor touror uore, añáttu fuain suain noór. Fuain alhamdulillah beci asé. Fuain noór ba morot fuain noór. Añí Allar rastar moidde uggúa goru manilam. Aiyédde baror moidde cámne añáro fuaindor maáttu zodi bacca ó, íba zodi morot fua ódde óile uggúa goru dilam, zoba gorí dilam ba Allar rastat dilam. Manúicore hána hábaiyum, endilla manúic goijjí. Yíanor zodi añára báfi sai de óile, yían hoto boro guná. Ekkán jinis tuáñttu foóila cúrut Allar uore, Allah hoó de íba hámica doinna Allar bondare dito sá. 24 gónta Allah bondare doinna foóila cúrut yíanor moidde tuáñr iman komzur ói zaiboi. Allaye tuáñre dite dite óran ói giyói, nauzubillah, ehón eéñte dito nosár. Gúc diyóre Allattú fúñzidde. E hotá lazim óibo. Allare tuñí mukabelar moidde, Allah tuáñre morot fua dile, ba nuksan ziyán asé yían zodi tuáñr janor uottú, foribaror uottú nuksan yían, hóti yían hótai felile, tuñí Allare goru uggúa diba, Allar rastat goru uggúa diba. Yían gúc donor labeli toiyar óiyo de yían. Nauzubillah, Allah tuáñr gúcor dorhar nái. Tuñí nize nize mone goijjó de Allattú ar firi dito mone nohór. Ya Allah, tui goru uggúa loniya, tor rastar moidde goru uggúa diyum, ba edún tiya sódka háirat goijjum, tui tarforó añáre uggúa morot fua de, ba añár uottú e mosibottán hótai fel, endilla fólana jinissan hásil gorí de, en hoiyó fán lazim óibo. Ziyán Allar cán loiyóre bilkul munaseb no. Nauzubillah, en honikka zodi mone goijjé de óile, tóile touba gora foribo. Imanor hótara asé. Allah subhanahu wa taalar hañsé mukabelar duara, ewazor duara, bodola loiyóre hono kissú faa no za. Allar dorbaror moidde acá goronor duara, dua goronor duara faa za de. Tuáñttu hono ekkán jinis lage, dua gorit fariba Allar hañsé. Yíanor ummid rakí fariba. Arekkán nuksan yían óilde, hono uggúa manúice zette manúic goríbo, manúic fura óibo, ettefakan ói giyói. Tokdiror moidde yían onor accíl, añí manúic zettót mainní ói giyói. Ehón ói zonor duara manúicor dilor moidde ki mone goríbo? Nauzubillah, Allaye añár ham yían aziya ká gorí diyé, yar age ká no, tóile eibábe Allaye añí Allar rastar moidde dan háirat gorón ba ebadot gorón, sódka háirat gorón, yían Allaye sa, ziyán bilkul golot. Allattú tuáñr edde añár honó ebadotor zorurot nái. Allah, tuñí edde añí házaro bosór naformani goillé ódde Allar cánor moidde honó dóronor nuksan óibo. Házaro bosór ebadot goillé yó fura duniyai mili Allar cánor moidde honó dóronor ezafa no óibo. Tóile nizor dilor moidde yían mone gorón, Allaye saádde añí ebadot gorón. Ar noóile etodin fura gorí no de, aziya goru uggúa Allar rastar moidde manúic goijjí montor fua on, ba endilla ham yían ói zon, mosibot yían dur ói zon goi, yíanor cúza cúzi endilla motolob lon. Yáni Allaye hámica añí endilla gorón, endilla ebadot gorón sa. Yían bout boro goloti. Akidagoto goloti. Akidar etebare goloti. Mana gorónor wajá óilde, nogoríbolla mana gorónor wajá óilde, manúicottú akida thík táibo, nizor biccác thík táibo. Allah hoóde íba, "فإني أجيب دعوة الداع إذا دعان." Ze honókkiya dawot dile, Allattú dua goille, Allah íbar dua kobul goré hoóde. E akida biccác yían uçí no zaiboi. Dusára hotá óilde, heros ziyán asé yían, Allar hañsé toma, arzu ziyán asé yían hámica táibo. Etolla aziyar kúlasa óilde, nozoror dara honó faida no, nozor gorónor dara foila cúrut nozor manoinnáre bokil ówa zaibo. Tuñí eéñte 24 gónta ebadot goróinna goríbolla toiyar no, Kuran hótom goríbolla toiyar no, tuáñrttú bola zuri nizor janor uore honó ekkán lazim goríyore ebadot yían gorá foré. Dusára óilde, tuñí lazim óibo. Allaré gúc dito sódde hotá yían lazim óibo. Allattú tuáñr edde añár gúcor zorurot no. Tesára hotá óilde, Allah ze aññí edde tuñí ebadot gorónnan sa, ziyán añáttu buzó no táiye, noóile etodin kiyá no, aññí manúic goijjí der kaor, e hotá yían lazim óibo, ziyán wal iyazu billah, bilkul golot córiyi etebare. Allah subhanahu wa taala añáráre endilla nozor manattú basi táibolla, forhéz goríbolla toufik douk. Nozoror dara honó faida no, manúic manonor dara honó faida no, manúic manon yían honó uggúa muminor ham no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.